Hmunkip kakip ummi Lai miphun hawile vialte hna, tutan hi recording kan tuahmi hi ramdang i khua a sami miphun hawi hna zeitindah hmailei ah kan va si te lai timi hon cuanh tikah thil a biapi ngai rua tiah ruahmi innchungkhar nu le va kar ah siseh, fale he i pehtlaihnak kar ah siseh, kan siaherh bia te kha van chim kan duh caah kan van tuahmi si. Ramdang kal cu kan rak i ngeih cio i kan rak duh tuk ciomi si. Ramdang kan phak ahcun zeizong vialte hi a tlamtling dih lai tiah kan ruah. Chawva lei in siseh, nuncan khuasaknak lei in siseh, thlarau lei in zeizong vialte hi a tlamtling lai i vanram kan i ruahchanmi a pahnihnak hi kan co cia te lai tiah America na phanmi si usih, Australia siseh, Canada siseh, Europe ram le hmun ka dang ram ṭha i phanmi vialte nih kan rak i ruahchanmi cu a rak si. Kanmah bantuk hin Korea si hna seh, Philippines si hna seh, Vietnam si hna seh, kanmah Asia country pawl ramkip in an rak phan i kanmah hlanpi kumza kumza le kum sawm ngai rak phan cangmi zong kha an rak um hna. American ram kan phak ahcun zeizong vialte a tlamtling lai tiah a rak ruatmi zong tampi an um i cun hna an nunnak hi kan van hlathlai ṭhan tikah nihin ni chun caan ahcun an nu le an pa an pi le pu hna nih American pemi second vanram kan hmu lai ti kan rak i ruahmi hi a taktak ahcun minung kan tampi kan caah vancung khua tu si loin hell tu kan rak i tem cianak a si an ti. Korea nutung nu le bang nih cun kan fale hika hin kan ratpi hna lai kan ti i fimthiamnak kan cawnter hna lai kan ti i anmah ca zongah thil a ṭha lai i nu le pa zong hi teihkha kan ngei lai, upat ṭihzah kan i hlaw lai, kan tar tiang kan i nuam lai tiah kan ruah si hmanhsehlaw hika kan van phak taktak i kan duh lo ning in thil a van kal a si si ahcun mangchia manh i i ṭhangh khawh lo he khin ai lo e tiah a timi kha interview an tuahmi ah kan rel. Tutan ah zeidah chim ka duh ti si ahcun Joseph nih a unau pawl kha mangṭam a tlun ruang i an rilcat pehnak ah Egypt ram ah a kalter dih hna, ṭhialpi hna i chikkhat an paw cu a khim ko natein caan sau kong van ruah tikah kum 400 chung Egypt ram ah sal an tannak ah ai can bantuk hin Laimi mi tlawmte ram ṭhatnak ah kan kal kan timi hi a caan a hong rauh cuahmah tikah hin sal i kan tannak hmun mangchia kan manh i kan i ṭhangh khawh ti lonak hmun ah a cang sual lai ti hi ruah ruangah hin zeitindah nihin ni chun caan ah hin Pathian lei in siseh, hngalhnak lei in siseh, innchungkhar lei in siseh, fale lei in siseh, biakinn lei in siseh kan i timhtuah lai ti hi ruah lo awk a ṭha lomi thil a si ti hi langhter khon duhmi si. Cucaah pakhatnak ah hi American ram i kan zoh si ahcun thil vialte hi tuah khawhnak a lam ca ai ong viar ko nain innchungkhar rawhnak lam hi a tam biknak ram a si ve. Buainak vialte ai thoknak le sifahnak vialte ai thoknak le donghnak vialte a chiat biknak ai thoknak cu innchungkhar nu le va i ruah thiam lo, i hmuh thiam lo, i ṭhencheu i fale riangvai in chiah, nu lawng nih fale zoh, pa lawng nih fale zoh timi hin a chuak. Hi kong he pehtlai in a tong ciami zong kan um sual tikah hi bia nih hin nangmah keimah ti duhnak si loin innchungkhar a rawh cang hnu hnu ahcun a van zulmi cu lungretheihnak le buainak le fale rawhnak lawngte hi an rak si. Cucaah nihin ni chun caan ah ram thumnak a pemi nih inn lo kan cawk ah siseh, motor kan cawk ah siseh, nu he pa he tiin siman king ai suai khok hangmi kan si. Fale kan hrin hna tik zongah hi fale he zeitindah kan zoh lai tiah nu he pa he kan sining i zohchuning khuakhan dingmi lawngte a si lio caan ah hin Laimi Khrihfa ram thumnak a um cangmi nih pakhatnak ah ruat hna usih ti ka duhmi cu nu le va hi zeitluk i a tlamtlin lonak kan ngeih cio le kan duhning le kan sining kan i dan cio ko zong ah Pathian min ten ai rak ṭhi ummi kan si i i nawl thiam hna usih, i daw thiam hna usih law, i ngai thiam hna usih law innchungkhar rawh hi kan ṭih bikmi siseh ti hi sawm kan duhmi hna a si. A rawk ciami kan um sual zong si le atu i kan ngeih tharmi innchungkhar le atu i kan hruai liomi kan innchungkhar a fehfuannak ding hi pakhatnak ah chia hram hna usih ti chim ka duh. Nu le pa hna, nu le va hna, kan i um tikah duh tein ai ummi zong kan um lai, fonhtonhmi zong kan um lai, ai cahmi zong kan um ko lai. A ruang tampi ruang in kan i um ko zongah, zei bantuk pungsan i um ko zongah kan duhmi cu zeitik hmanh ai khat bal lai lo, kan hmuh ni cu ai khat bal lai lo, kan ruah ning zong ai khat bal lai lo. Sihmanhsehlaw kan tlamtlin lonak le kan i khah lonak kha kan ṭhan ning ai dan ruangah a si i Bawi Jesuh Khrih nih a kan ngaihthiammi le a kan dawtnak tu ah hin kan biakhiahnak hi si zungzal selaw lungsau thinfualnak le ngaihthiamnak tu hi kan hriamnam ngan bik si ko seh ti hi sawm kan duh hna. Atu i mega church a ngeimi pastor pa pakhat nih a chimmi cu keimah hi tlamtlinnak kong lawngte minung a simi nih cun ka duhnak an tlinh lai, ka nupi nih cun ka duhnak an tlinh lai, ka va nih cun ka duhnak a tling lai ti a tlingmi kong thawngṭha chim cu rak ka fial hna selaw voikhat hmanh hi phungchim kho ding ka si hnga lo a ti. Sihmanhsehlaw keimah nih ka chimmi thawngṭha cu Pathian vel chungah cun mi zei paoh hi kan i tlum dih ko timi ka chim caah hin keimah zeitluk in mi tlamtling lo le sual rak tuah balmi ka si ko zongah nihin ni chun caan ahcun Pathian vel hi cu a chim kho ding dirhmun ah ka dir peng ko ee tiah Khrihfabu lian taktak a ngei i million in a member nih an bawmhchanh i Pathian rian a ṭuanmi pa nih a chim. Zeidah chimter ka duh cu nu le va karlak ah hin remlonak, Satan tukforhnak, ṭhencheutu le hmaltu thil a chuah tikah hin Pathian vel tu hi kannih nih kan biakhiak tu ah fial ko hna usih law kan chungkhar fehter hna usih ti hi pakhatnak sawm kan duh hna. A pahnihnak ah fale kong ah pehtlai in ni chun caan ah kan fale nih Pathian an hngalh ti lo, nunphung an hngalh ti lo, nu le pa ṭihzahnak le mah nak upa deuh upat ding timi pawl an kaltak rawhrawh hnu ahcun hi kan fale nih hin kan upat tikah bubua yeih ta kan um hmanh an thei ti lai lo, kan thih hmanh an theih ti lai lo chan hi kan phanh ding kha ruah a um. Cu tikah nu le pa tampi hna cu fale kong ah lungre thei cuahmah mi kan um i a thei cang mi kan um i a thei lai mi kan um. Hi kong ah zeitindah kan i cawnpiak lai ti hi phun hnih in ka ṭhen. Pakhatnak cu nulepa nih innchungkhar ah ṭha tein nan zohkhenh hna lo ahcun a hnu ah nan tlai ahcun nan zohkhenh kho ti hna lai lo. Phundang cun 4 to 14 kum li in sin kum 14 si karlak ah hin nulepa nih Pathian lei ah innchungkhar ah caan pek hawikomh cawnpiak a hau timi kha an kan chimh i cucu a ṭha bik si Sunday school nih a zulh kan ti. Sihmanhsehlaw kha thawngṭha kan chim tikah cheukhat nulepa cu kan lungdong a ruang cu kan rak tlolh cang. Kan theih hlan na kan rak tuah hlan na kan fale a ṭhang cangmi an um. Kha tikah cawnpiaknak tampi hi kan caah ngeih awk a um ti lo. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah phun hnih in ka ṭhen ka timi cu ni ni chun caan ah ca zong a thiam tuk lomi mino ca zong ah hin ram thumnak ah ruahchannak tampi um ko. Sipuayi a hau, rianṭuan khawh a si, tangka kawlnak a lam tampi um ve ko caah pingnya yi timi cawnnak lei lawnglawng siangkai lawnglawng hi minung sinak a si ve lo. Midang ca zong ah hin i sersiamnak lam tampi um ve ko tiah phun hnih in kan ṭhen. Cun nu le pa nih fale kan dawt hna hi pakhatnak ah a biapi bikmi si. Nu le pa PhD le bawi ngan nganpi va lak hau lo. A pakhatnak a biapi bikmi cu fale kan dawt hna tikah cun zei bantuk bo an va phak zongah nu le pa dawtnak nih a lak ṭhan hna le nu le pa thlacampiaknak nih a tunmer ṭhan hna timi kha kan hmuh. Sik le fung tuk in fale ṭhatter khawh siseh law Laimi hi a rawkmi pakhat hmanh kan um ti lai lo. Sik le fung tuk in ṭhat a rak si lo i dawtnak tu in fale hi sersiam ding a rak si timi kha hika hmun ah hin langhter ka duhmi si. Cu fale dawtnak kan timi ah cun lungsaunak hi ai tel i cu lungsaunak cu mi zei simi paoh nih ngeih khawh a si. Caan peknak a herh i cu caan peknak cu mi zei paoh nih hin ngeih khawh a rak si. Kan fale vialte hi Pathian sin i kan hruai khawh nakhnga ding caah nu le pa Pathian kan theih ning zong hi a feh ve hau. Kanmah zong atu caan ah nu le pa nih fale sin i hruai khawh nakhnga ding caah i thil pakhat ka thinlung chung ai tap ngaimi cu pianthar le hrinthar nih a kan ciah tuk tikah hin tipil ing cang hna seh an kum za cang Sunday school an kai ko Pathian sinah thla an cam ko Pathian ka zum ko an timi cu tipil in ding si ko ti kan chimh hna zongah cheukhat nu le pa nih cun amah tein camping kai lo le crusade kai lo le amah tein ka piang thar cang a ti hlan chung cu tipil in kha a senh lomi nu le pa zong tampi kan um. Sinatein kan fale khat ti kan thlahthlam hna an luan i an kum a va luan hnu i mirang sin i an vai cawi zum lo tu tampi an um hnu ah hin an feh fuan chin dingmi nak cha in an tlau dingmi hi tampi um deuh. Cucaah cun Pathian zumh kan timi te hna hi mi hmai i tette kan langhternak tipilnak an kum an zan cang i an in ding le an zulh dingmi hi nu le pa kan rian zong si i cu hnu i van pehzulh ding kha camping crusade le cawnpiaknak kan timi vialte zong cu a vai peh dingmi kha a si caah Pathian kan zumh ning zong ah hin dirhmun fek tein a dot tein a ṭhangmi zong hi nu le pa nih fale kan hruainak zong hin van tenh chih usi ti hi ka sia van herh ngaimi si. Cun sualnak pakhat an tuah sual tik zongah cu sualnak kha an sining a si lo. Kha pinah khan ṭhatnak tampi an tuahmi an tuanbia kha theihter ṭhan lengmang nak tu nih hin a ṭhawnter deuh hna. Thil pakhat sualnak an tuah i fapa tlau pa a hong kir tikah aw na kir ṭhan kai lawm ti loin ziah na rak kir ngam timi lungput real dit lungput in fale cawnpiaknak hmun kan um ti lo. Ngaihthiamnak le dawtnak langhternak cu Bawi Jesuh Khrih nih a kan langhpiakmi kan nih zong nih ram thumnak ah hin zulh khawh i zuam hna si ti hi sawm kan duhmi hna si tampi kai lawm.